La première chose à faire est d'aller dans la barre de recherche et de chercher le gestionnaire de périphérique et d'ouvrir le gestionnaire de périphérique. Vous pouvez voir que le gestionnaire de périphérique a été ouvert. Dans la partie inférieure, vous pouvez voir l'option contrôleur de bus en série universelle. Vous pouvez aussi aller dans le gestionnaire de périphérique et aller dans le contrôleur de bus série universelle. Si vous trouvez quelque chose comme un périphérique inconnu, quelque chose comme un hub de périphérique inconnu ou un contrôleur de périphérique inconnu, vous devez installer ce pilote particulier. Voilà comment vous pouvez le faire et j'espère qu'il n'y aura pas de problème. Si ce tutoriel vous a aidé, aimez cette vidéo et n'oubliez pas de vous abonner à ma chaîne, on se voit dans la prochaine vidéo.